Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Wia kigima omwanchi omulyeria wigetaseni Giensoko no gasemera kwa na kwabere kugutwara litko ligi ya kigima ne magoro bengi nende tokomera na asembeo ngumanye na ya berekago kolekana kurwa chingongo chionsi enyechense nyero mwanchi omulyeria yonsi nabuko yabwatia wetera sensemeri mitandao Facebook na boigo YouTube wetera Ensoko TV liane Kerubo Frida nigo tokobwatanere Kelvin Mogoi Misef na boigo Deborah Kerubo Soko neke una chibi chane lyogi ya gwikira sole asinchira ya bene otaranyara sinchira yo gwikira no tiangu taranyara sinchira yoko ya chuta Korea rero ntono mogokoma ne muna nase simanya Bera County asinjo na intuto abere na abande b'iki county kindi utengera litukeriga ya rengeri ya nase zwika ya chakirange wikemo ya erire Leona debukaro kore climax Nairobi. Abateresa ime county Nyamira gwikirania chengo ye iki abateresa. Is interested of genuine partnership with the Nairobi. What has happened in Ouagadougou? What has happened in the Sahel region? We know for a fact that there is no development. Abaigereri bobo ene bwa mwanya bantu batano kubekwa biara maega yo kurobekana kwa merelia Africa Forward Summit. Tutange da MP of West Mugirango lichumbe Steve Mowaka mbuyama na soko turusyo bosoko boga bana tolete iri Nyamira watu akanere bili ya 25,000 plus. Omubunge West Mugirango Steven Mogaka wakana ebili yenkendu maega yo mubere koratera roro asegeka. Karibu sana mwanchi omulyeria tosanga sobwamo gochaka bono igago ka omoelio ama ya yebirebiga ni gotoko ya chaka kurwa sorgongo rwa busi asingo kumanyabuna abateresa be county ya Nyamira nigo bakora okoroibukana ko molembe mocho Nyamira bunenchereyemo yo guchingira eiki yabo baukwanekerekyo niga abateresa abaerera egasi bakora enkongu yo bugwenya kurwa kulinda abaroire ase chiwodi goika obugwenya bakoragwa no mwasiri bobochenu ime county ya Nyamira Donald Mogoi nigatebirubna e county mbagendere gusira amagani yabo babegete bosyo bwe county ya Nyamira. Ya Marieta ngoro kukara ni ateka ndenere na sese Nyamira County asiti tukolia rero ntono mogokoma ne muna nase simanya Bera County asinjo na intuto abere na abande b'iki county kindi utengera litukeriga ya rengeri ya nase zwika ya chakirange wikemo ya erire Leona debukaro kore climax Nairobi lakini ntuna Nyamira tokarari bakando ko sherekea Nairobi ntuna Nyamira to sherekerega iga wakera buyamono mugabano ito umusinyari baso gutwangira into sherekea buna nasese county ye nene lichinas incorporatory celebration every year lero tunatuachira nyonya tubwate challenges we know tubwate challenge chinyinga se county ito buna chinas ekitoko demand kurwa se county government lakini aserero ikerengeka nene kialenge nkelinga noko celebrate aende toko kambi ya mone security ya Nyamira asoko okuerwa to support litukeli we appreciate so much. Samarita Dr. Donald Moi waziri ya afya se county ito ya Nyamira lero to celebrate nurses week nurses day na bari bamanyete so rwako ya system ya health nurses na mutambe wako babanye na wako vera no
morwaire astinga kitambi actually 24 hours kero morwaire ari nyagitari enasi nero na egasiri bakora muntu lite yundo ranya kwa egasiri very important negasoro roboka bimwite mutoka waka ni nasto kunyara kumwakana chizi ticha Jones pia ikiagera okweru ko bakwirwa na ko gokogera abantu abange bakuwena onyembari batari kuwena korendo kuri bakorendo ne chinasi ase nyagitari nakekogera ba bera samatuko ari amange usari bakomenya sense tunoko batebinga mbuyemo na sega siri bakora na namba ibere ko kuri organizinga tumune county tumanye tenga tukwati chinasi tumanye tuna abarasi abanga bari nyagitari kitu na bagerete system itagenda tukorani na bagerete no nyagitari ya Nyamira nyagitari ndio siri tukwati spogari ko kwenye nyagitari tatu watu abanga mu celebrate together na barapo nande namba ibere ngatoka celebrate together na barapo ka to akikishenga konyari ko to kuona na barapo asime bange tubwate kuhusu system ya afya na kulingana pia nimepange elimu gaba na bwate na kutumotu kitogo chikora kuhakikisha nga egasi y'abanasi nebe egasi y'amororo and egasi ya support. Tokoganiria abateresa bonsi ensengima eikirengia kegima otigana nayo na gusukabosyo ni bere ojo shomakuri otebani wa kwenigwa oika chinse ikomi cha mogoroba maigayo mugabe county ya Nyamira Amos Nyaribo ira na cheko bakanera orusigwe asenkendu ya Nyamira busa asekorende aunchirelia ebirengere byo gwakana maigayo mo senator bwe county yo okongo mogeni wateba bwigoro nero gwakana ebili ya nyagitari eyo hataikerania nigo mubunga West Mugrango Stephen Mogaka aiso kiange saa 6 ya mubaso na boigo kubakanira ebili ya nyagitari nengendu ekishiringi chiribwe 25 na korwa abisiaye bakoba umubiri wika asinga ensemo ya munga bondika ya Nyamira ewode yo ase county ya Nyamira nigo moyiga bwa matanga konyorogendrete chingaki omubero nyagosira ole kurusigwa ase nkendu nigabamenye borogongoro babere bagwesoke na wakambya mono gucha sumu bunge Stephen Mogaka ase ogosira ase engusanane yo Alfred Mokogunyambati ngongoro sub location location ya West Mugirango location Monga village aseli tubuli ale twarenge omorobeli boko ene minto Joshua Migiro oyo tu abete promised strong rino mugabana no wakanire piri ya 30,000 akare tu abanga tu ena Nyamira mocho Nyamira since morning our people were abantu baite be aliganitina omwana yeto ko mokisaina saa 3 tunyale ko motindeka twagenda baka Nyamira tole ne chigali ya abantu bakonya well wishes akare tu twatebuguna pesa mo gavana takaneti genda muri gichwesa no muchiyo twalenge kogenda abanyene basabete bakonywe gekogero mwakanyana tari kwenyara abana ne takana igo abantu abayekere besoeti na gavana agatebana nero monyene county ye uri sigo surprise kanyako totena no kongori gwaka na kongo tari gwaka na biri ya nyagitari okongo nigatebete eretiga agache nyumba akaruna binto binde aliyo kole tumo onekero muchumba ateba tukire bintu byakorerwa muchumba agateba tigara ageria abantu on the process bone kare kere twasoka gotebyo muchumba ani muchumba abantu ba minto mbale ngoro banda ba moteno muchumba lichuma abantu baye bachandegete we want to thank the West Mugirango lichumbe Steve mbuyamana soko turusyo bosoko boga bana atolete iri Nyamira watu akanere biri ya 25,000 plus kaya sawa sana otherwise etuaro bosoko mugaba nakwanga gwaka ne 30 echi promise abantu bakatangaza kuri media na nero akanire kurumambi twachitega sambi tukanyito mwana nyanga waretwe tukikwa cyaterire byatu akwanire asamari tari ngoro kwa rosti bo mugambi mbiye muna twaganyire twatere kwonyiro mwana yantu asabira nyasago sene sama yo akorire twari ngaye no mugambi ande no isaine maya eri twatere chikwaya biyo murobero bere biyo mwana baka twagokira asari wakora ari Nyamira akora abantu bose akora ngweka nyasago sene na komentro mugambi ba morora
nandi kwari ngandiri ngondi bwe shukuri ri umuntu gacandite mukonye gakorete kare moyo umuntu gacandike gakonye gakorete kare moyo umwana to batyande nyumba tabu adikende ise tabu adikende abana bamo basire baherire n'abantu bari bagote bamamate gokonya no bari butambe onari ukwana ngasa abantu bato bwanjani tigabakonye umuntu karuche konye umuntu mino karo ekiama sikonge gusina ngambo bakora gusenkwa no murai tabu antiakane nganki miti bachere taiga gusaba abantu bamakasi bachere taiga koreto umuntu ndo mungao tatigere ekereto tubatokonye undi bwesi gakora igakokonya undo wakonya mabati nabona ngo sabaturu umwana uyiga gachirwe nyombere talibono bya eri uru gucha kurumaga nabakokonya nere tulukani muntu undi bwesi membono iga nabakokonya asama lieta ngoro Samson Mayaka nje mu manager wa constituency inde ya West Murango iga ronde bondeka ase eyo muntu Joshua asirete Joshua Makoli asirete no to ikire gaiga ngona nyole kurwase mwishimu wito Steve Mugaka bona mambia nga abantu baminto bakurwa monga ngo bale stranded gari mojali asenge njonga e bill abantu mbale berwete bale kurwe bill lakini batala abakonya ngo namnyoka gochoro nasangi ngo maena na abanyene bandebya nga umugabana Nyamira county na promise nango clear renge e bill nono yo minto seneta nere mambi na ibwete kurwere tunera na tabetenga na create bill bono surprisingly go mheshimiwa nyoranga biri iko nyoratera abakiriya abantu baito bamonga keroba kwana no mheshimiwa na mnyoka lende gocha na nyore biri na bere ya 30,000 lakini lende mbabwate kiribwisano mheshimiwa na kiria biri ya 25,000 na ndo ntoma gocha gaiga na ruero ngori ya shilingi kiribwisato naende ontuma nendagera naletera abana bagocha kunokoria batigara no mugaga Oskabosia sorobo tironda mayanda nigabwata inse asense moya chiko kasarani maiga yumusubati yomo ikonyore omokori emirimo gotoka gasireti obugima bwaye abanyanyimbo nigo baikirana asense meyo nabo igo koiro mubiro ya senge ndu ya city moshari chingaki obotuki ebwachakigwa sege kolekyo ondetayo obeko byara asomokori emirimo yu amenyete ni gona ni go bachia bichuko Mofadha bwe parish ya Kebirigo abakagweso kebene naboigo kubulia abasae gutatumikwa ebinywegwa byogotinde kegaranigo byabeire bigosalia egesaku kaukwana sensemo ya Our Lady of Mercy Ibara Father Obaigwa nigasabira abayiboli bakwane na abana babo igoro yobobe boraroro asabasae gutumika amaliogo yogotindia Legana ndisto ekire binyore binge na monase gusiye ito egento naro rire kia bunire je family mono ebinyugwa amarua chinyasore abana bakeke goriegeke ntoko gekonya abami tutabwaterani ikiagere kana kesa kukyange abana bake basoira se oboke babo wetera so kunywa amarua kunywa sore go bona kirata bwa bese singinyo naganiti
wika agotema rore gusena nyore kindi kurusore ekera bono ekera tagwatie bese na tetanyi bona ko wika ubibi bosoe oboke babo bakonyora bwirire bwemugitie pagi yao na bera akobori simi yao na bora nyore tiya se kwa yebege abo chinga chiyabunirwe igama kungwa manga save na itre igandoche ekegoriegeke na tarika rogio kunona saba ibori amarua asaliri chamate no bonywe gwo bwe ibinte bigotindia ibinyu bigotindia byose byabune chamate chito na buri to bwaterane na bari bo wancho kuya tosire egesaku gito wetrase okokana na gosira na abagure bagororoke babiri abaibori baminto ninwe wetrase nyasaye ninwa abareria abanene nyasaye no moreri omwana aya nayo moreri okorenda omwana ekinya acha watoka abagusimba tebetena ng'omwana nerora kurusirito amaiso oise kurenda omwana buya nabagokurenda buya na nekaro kwagotire ko gucha kubura omwana naye ona bagokorera na ni nyagitari yakoire na ni ndagera akoe ekero kwagotire otaramurenda buya tagocha gukora kino cyo konyorana naye boigo kiri otamukorera cyagocha kugokora oyo korigekero nigaeso nabo igokoerera emirobiri yo gutinya obokoreri bwe serikali kiarabe omurai wense ogatano nomo kagosanga sinkwana yabene nigaene kia koba omwigenu asobokoreri bwaye wetera utakoro boncheria ne serikali ekiagera nigo borabatumanie oigo nigaerera chinchira cyogokora obukurumi nabo igo botumeki obobe wenibo. The best strategy ya kupigana na ufisadi first of all is exemplary leadership. Wale wa kuongoza waongoze kwa ukweli, waongoze in a manner that is trustworthy. That is why mimi naweza kukuambia mara nachukua clip leo uweke kwa record uje kuniuliza nikiingia kwa hiyo ofisi. I will not do government. Mimi nikiwa rais siwezi kufanya biashara na serikali na sitaki kufanya biashara na serikali na sitaruhusu watoto wangu biashara na serikali because you lose authority to manage people. Mimi siwezi, you must do one job. You are either regulator, policy maker or businessman. Sasa umkikaa na private kwa mkutano, you are their competitor. Unataka tenda na wewe ndio mtu uko kwa serikali. How do you manage the place? And I will not be involved in conflict of interest because it will take away the moral authority I need and the firmness I need to rein in cartels. You know, mpango wa kwanza ni kuongoza serikali ya kuaminika, kukomesha wizi. Namba moja. Namba mbili ni kukomesha utumishi mbaya wa pesa za serikali. Wastage, ile wastage ya hii imefika ya ajabu. Tulitoka serikali 2022, tulikuwa kwa serikali, given this example before, our budget for state house was 4.8 billion. Imekuwa mara 4, imeongezeka mara 4. Quadruple 17 billion. Hii mmesikia kuna upasuaji unafanyika state house? Ama kuna shule hapo unafanyika? Wastage na hii na pesa ya kuonga, ukiangalia wakubwa wa serikali vile wanaenda, vile pesa ya serikali inatumika kuhonga na mambo kama hayo. Unajua ukikomesha ufisadi, ukomesha utumishi mbaya wa pesa za serikali, is wastage. Upunguze hii serikali kubwa tuko nayo saa hii, tunatoa the government, the president almost has advisors on love and hate, he has advisors on everything, you know, so on. Ameajiri kila mtu, almost as I said, almost has advisors on love and marriage. Uko wote wako kwa serikali wanalipwa pesa za serikali. If you reduce all this wastage, first of all utakuwa na pesa ya kutosha kuweka katika sekta za muhimu za Jamhuri ya Kenya, sekta ya elimu, sekta ya afya, na utakuwa na pesa ya kutosha kuanza kuingia katika area ya kusaidia sekta zinazo toa mazao zaidi kama kilimo. Utakuwa na pesa ya kutosha kwanza kuangazia mambo ya mbolea, vile mbolea inaletwa katika Kenya hii. Omuseneta wa kaunti ya Nyamira Okongo Mugeni nigagendereire komoko boko Dr. Freddy Matiang'i seganga ya guchakurigie kirugo cy'oburai bwense kaukwana kora sensemo ya West Mugrango. Mugeni nigaburia bamenyi borogongo rwa gusi
wakira abarai chikura abarachi gokora emirimo na Dr. Fred Matiang'i uyu agoteba orachi gokonya ense ya Kenya. Boigo nigo mugeni amochiri murai wense Musike Dr. William Ruto asegotaikirania amagenderero. Asensemende niga mochiri oborai bumugabana bwi county ya Nyamira amosinyalibo asatebire ere nemirimo ya yale tali ebitena bwate. Lakini mbateviga umanyete chikura buna jiwakwa paka minyoka na irobi na renji kore ndeje amatia igoncho nanga mwante bire ronga yokongo mugeni ayeto gukore na mapema njema wo mkore endo yoka bongo age ane saa 12 ngete bonda yeto yoka kulingani konsumaire limo minyoka na irobi chiko kanyero ekiaro kwa chama tie ndengo to mujirara lia irobi mata na bako ndo baso ngege ndeke nga muri ko rore ngo na katanga ndo shikoro lia jare wono ko bole ekiara ndo ko mati anyi na irobi amanya buna dikichia ta bwa dia moi wete ekiara ko ndo alio sa kwa kunga mondo na bwa timbara muruane lakini wakatoto mama chumbe baito baisa ni ko ruchubiria for senator bawe kana irobi bakuru aneroyo mtoto kitafredi okengo nande to de uri amuruto kana onyo onto kana na to onjo beranga ali no tole ayo mole omonto ebona dianda to tuita ole pile bono na dianda tate bango manyanga bitu ali siringi 12 kandi bono ole pile bango ende ko jokotora siringi esecha ese muswado yale tata obuye taxi yogoja goja bunga olije ni sibange nando oitiria machikande una kotoko ni cha Mombasa tuana chueta taxi iteriko na Rwanda iteriko na Burundi tuana bagolie cha bakari ko myoko chikugure cha Burundi nali Rwanda goko gendese ende mugoro kasha gokaenda kwa begeruwe kadi bataka mutanda ifanye kazi muri ko wende ora ngia guturusiria ari ne cha ifwe tata geto mutanda ajiwe to irange ne cha ifwe rio mutanda tutu ajaro to mundu mutanda esa kanya to ko iro roche efisio mwako na wako mo kichwande je metoliro aire be skuru amotenga gindi ngere lisiti ona ara kanire efisio ruto bono kandi nga tata idiko rabando skuru tata idiko ranende chiko irunga ne skuru fees nga golesi milia nene elie bwate internet ngoji waka ne efisio de internet abanga namo bwate si mundo eta mai tire ndalo to kolera that is why to whatever nga ruto ni wani ruto ni wani Manchi murigereria kurwa soroboti uruni gotoko enyora libagaria goso aso mutimo komoke igoto skare ngoira ntarasege keke kerebosio elinde tokumanya mange asinjira yobo ikirano genda gotengere getaseni giensoko obaigana boboroso bomagusi Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Uya kegemo mwancho murigari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono Buya kegema inde aso twanchira kobari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambi Nsoko bwa kiro mwancho murigari incheni Innocent Onyango Diana Ndem togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiamagio DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo magitamanyikana kere serikali kubwatira serikali asomo secretary general ngichwera kwani gorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko obutindiro bosombasi amate
ninki kire tokore asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwarigo kwanya oroyonde orenge kwende kanisa otigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obogima bwabo bwirane gochaso obogima bwe to Christmas number 0706380913 Betami Rehabilitation Center lichi buriyo gukora chingatare icyobutindo Mukabora ingerango oyechigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bono omwancha omurigereria ayabune mututire gwechigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Igeteseni kia Ogien Soko TV. Bono nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao ogwikiranu. Tomo chako bwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosari webegi iyokorio keraritko oriechima mosi igochakera egetone gichinze sana na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ebwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Sengolo Gomingo Magara, mintumwasi mwenyekitinga simwapeta, uganda goregeria Ensoko TV, oboroso bomugusi, Ensoko ya kusamata makano. Eye Ensoko TV, oboroso bomugusi. Byakegima omwanchi omurigereria ngokwariganira nda sentunda ya kabere togende gusanga ime ya maya y'Ensoko TV. Chinga kigeikaro kia Africa Forward Summit giasoire ritko ria kabere ekyo kiaragwa n'omurayi wense myomo kyo Nairobi nigegati y'abarayi bakwamireria serikali n'abayigereri boboene bwo mwanya bantu bagikeria egeikare kiase batebire tikebwati buyabonde bwensi gokia asaba Kenya ayo nigachire chinga kyo murayi wense Ruto n'omurayi wense ya France Emmanuel Macron batebire nigo bagukia kubwaterana ase ogokinia amagendero y'echinse chibire muri geto Linet Nyambane n'orobotiorwe.
Omurai bwense William Ruto oraire egeikaro kia African Forward Summit ekio giasoirerero ritkoria kabere giakorekana aso mucho Nairobi ekio kiabareta abarai aokurwa chinse emeronge tato aseba kwaneire chinchira chinse cho chigo chikubwaterana egati yabarai abaikirana no moriki omonene bwobo mobwe chinse cha Africa Antonio Guterres naboigo omurai bwense ya France Emmanuel Macron aseba kwaneire emeroberi babegete erigukinia chinse cho. I want to praise the African leaders that have understood that it's absolutely essential also to do everything with the adequate policies and strategies to mobilize a much stronger share of national resources in order to be able to accelerate the development of the continent. And it is African leadership, alongside the small island states and other developing countries on the front lines, that has placed the climate emergency where it belongs at the center of the global agenda. This is not a continent waiting for solutions, this is a continent producing them. Across our continent, enormous pools of domestic capital remain underutilized. Africa today holds more than $4 trillion in long-term domestic savings, including over $1 trillion in pensions and insurance assets, and more than $500 billion in central bank reserves. Kubwatekana nege karekyo gyakorekana ase nyumba yemisangirikano aigaso mucho Nairobi KICC umuraibwe kiama gya DCP Rigathi Gachagua nigo esokire na komochiabo kongu kubwaterana oku asatebire tikogo chiakoreta matunda ndonsi aseboigo amochirie serikali ya Ruto na goteba nigo ebwateraniri no bwiti bwa mwanyabantu. Known to Antonio Guterres and Emmanuel Macron, we want to let them know whom they are dining with. Mr. William Ruto, a man who is the greatest disrespecter of the rule of law, the greatest human rights violator, a vicious man, a callous character, a con master and a practicing dictator on internship from African dictators like Samia Suluhu, Yoweri Museveni, and his contemporaries from other African countries, especially the ones dining at State House now for a talk show. This is a man who in June 2024 butchered Gen Zs in their numbers, abducted others. This is the man who is the real commander of RSF and the primary responsibility bearer of the war in Darfur, where thousands of women and children are being butchered. Instead of boasting of hosting over 30 presidents in Nairobi, William Ruto must focus on solving domestic issues. 3 days ago, six Kenyans in Mandera were brutally butchered by Jubaland forces who continue to illegally occupy the Kenyan soil. 7 other Kenyans are fighting for their lives in hospital, and not a single word from William Ruto. As we speak, Mandera County remains insecure and a big threat to the peace in the Horn of Africa. Chinga kiechecho ekiombege kwegerera obwene bwa mwanyabantu gya anti-imperialist movement kiarobekanire imeyo mucho Nairobi na kugikerea okubwaterana egatiense ya France amonense ya Kenya ase abaraikurwa ekiombe kyo batebire umuraibwense ya France Macron na boigo umuraibwense ya Kenya Ruto bonsi oboraibu abo nigo bogwitera amanyinga y'abananchi. We want to tell President Macron that just like President William Samoei Ruto here, both of your hands are full of blood of the innocent Kenyan people. We are hosting this protest after one theoretical conference that was organized by the World Anti-Imperialist Platform to give analysis to imperialism. And secondly, for the political mobilization that took place yesterday to call the French imperialism what they are, the murderers and the plunderers of the African people. We are going to do a comparison. If French is really interested in the development of Kenya, what has French done in Ivory Coast? Only murder of children,
rape of women, and plunder. This is the legacy of French imperialism. Kuripoteria Ensoko TV kurwa ase omocho Nairobi erietariane Lenet Nyambane. Gutigana nayo abaigereri bo boene bwo mwanya bantu batano nigo babikwa byara ime omochio Nairobi amega yo gukora ukorobekana eri kwamiriri gikaro kia Africa Forward Summit ekyo kigendete gukorekana asensemo ya KCC ime omochio Nairobi nanya nabo nigo yabitereria abanyanyimbo gutumika ebirusia marioki ase okubatanana. If French is interested of genuine partnership with the Nairobi, what has happened in Ouagadougou, what happened in the Sahel region, we know for a fact that there is no development that has happened in West Africa. What have they done to the Sahel? What have they done to Cote d'Ivoire? What have they done to Gaddafi in Libya? That's the heritage of French imperialism, not in the 19th century, not even in the 20th century, that's all in the 21st century. That's what their face is like. Abaiboli kurwa asensemo ya Nakuru kurwa seskuru yoboroso ya Moi nigo bakora okorobekana litkori arerero kurwa aseskuru yo goikachia bisi nene chukulika aborokia chia TC bakwe murunganiria ase ogo okorusi gwa kumorokia omonene weskuru eyo Karo Chebet. Mwalimu wetu apigwa transfer bila hata kuambiwa. Tunatoa mwalimu from slums, mwalimu ambaye hawezi kuhandle population ya 5000. Sasa tumekasirika na tunataka mwalimu mwenye ataweza kutask hii shule vile ilikuwa inaendelea, na sisi tuko na boarding hapa na watoto wetu wanateseka. Karo hayuko hapa. This is not the right time to destabilize a school. The time is wakati ndio jaribu ku-install the morals of the children wengine. So I think the right thing is to let the teacher who was running the school complete her. Watigana nayo nakogenda isiko ya Kenya ni gabara ikurwa sense ya Kenya gati yabo murayo mukuru wense ya Kenya Uhuru Kenyatta amono mukonyi bo murayo wense Kithure Kindiki bakole taro yabo wika ase ense ya Uganda asoko ba kiroli asogotianigwa ku murayi wense yo kolende asense moyaye Yoweri Museveni nigo aliira yo gochigokora koleri otia ase abananchi bense ya Uganda kolengana ne katiba yense yo. Yoweri Tubaburo Kaguta Museveni swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Yoweri Tubaburo Kaguta Museveni, swear in the name of the Almighty God that I shall faithfully exercise the functions of the President of Uganda and shall uphold, preserve, protect, and defend the Constitution and observe the laws of Uganda, and that I shall promote the of the people of Uganda. So help me God. Successfully taken
the oath of allegiance, and the oath of presidency. Signing on the respective protocols. Nchumurigereria kurwa soroboti uru nigo tuguikira omoerio gukumurikira amang'ana magia ensa eyemo merane chinsa isato astorabe tugusanga amangeri teriane Kerubo Frida nigo twagwateranere Misef nabo igo Kelvin Mugoi nabo igo Deborah Kerubo asokone kebna chibicha neriogi rya gwikira sore asenchera ya bene twara oburigereria borubia kigema.